Nyob zoo lawm tsoom kwv tij sawv daws, hnub no yog lub 8 hli ntuj tim 6 xyoo 2021 nawb. Hnub no tshav ntuj nrig tshav kub kub qhov me ntsis, yog li thiaj li tuaj nkaum ntawm qab ntoo no rov qab nrog peb tham txog txoj kev ntseeg dua na. Hnub no kuv yuav tuaj teb peb ob lo lus yom, uas yog cov kwv tij uas ntseeg nej hu tuaj nej nug tuaj. Qhov ib mas nej nug hais tias tam sim no muaj kev kub ntxhov heev rau hauv cov ntseeg. Ib co hais tias yog mus txhaj tshuaj tiv thaiv COVID-19 ces yog khiav tawm ntawm Vajtswv lawm, vim rau qhov cov tshuaj ntawd yog ib co cim uas yog dab ntxwg nyoog li thiab yog tus lej lossis tus number 666, mas kom tsis txhob txhaj li. Yog leej twg xav ntseeg ces txawm tuag los xij li. Ib co mas cov hais sab laug li no, muaj ib co mas hais sab xis tuaj hais tias, u, yuav tsum txhaj na, yog yus tsis txhaj no ces yus raug COVID-19 muab yus tua no ces yus txhaum thiab. Yog li sawv daws tsis pom qab yuav ua li cas es xav kom tham tej no, no ces qhov ib yog qhov ntawd na. Ho qhov ob tuaj mus no mas nej ho nug txog qhov tias niaj hnub nim no COVID-19 dhau lawm es peb cov ntseeg uas zoo nkaus li qhib church los tsis muaj leej twg tuaj church lawm, peb cov ntseeg tom ntej no yuav nyob li cas no yog. Ces hnub no kuv muaj ib lub sij hawm tuaj teb raws li qhov uas kuv to taub thiab kuv xav hais tias yuav zoo li ntawd xwb. Peb sawv daws yog puav leej yog tib neeg, ces muaj ntau ntau yam Vajtswv yeej tsis pub peb paub tshaj qhov Vajtswv pub paub. Ces peb sawv daws yeej tsis paub hais tias tag kis yuav zoo li cas, tab sis Vajtswv txoj lus yeej pub rau peb paub thiab. Yog li yog peb sawv daws nquag saib Vajtswv txoj lus no ces tej zaum muaj tej yam twg Vajtswv yuav pub rau peb paub, es yog peb mus raws li Vajtswv txoj lus no ces tej zaum peb kuj yuav tsis yuam kev na. Es qhov no yog qhov hnub no kuv xav tuaj ntsib peb li no. Cia kuv los mus hais txog qhov ib, qhov ib uas sawv daws ib co nyob sab laug hais tias kom txhaj mus txhaj tshuaj, yog leej twg mus txhaj tshuaj no ces yuav mus poob rau dab lub cim, dab lub cim, es sawv daws yuav cia li plam Vajtswv lub teb chaws. Qhov no yog ib qho uas tam sim no kub ntxhov heev, mas txoj kev kub ntxhov no twb pib lawm na, mas yog ib co lus paj lus cua nws tawm ntawm cov neeg uas yog hais tias lawv xav nrhiav kev kub ntxhov los mus xwb. Ces tam sim no sawv daws yeej nrov yaug sib ntxhi yig yaug li lawm hais tias kom tsis txhob txhaj tshuaj es thiaj li yuav tsis poob Vajtswv lub teb chaws no. Yog li no yog ib qho uas muaj kev kub ntxhov los mus rau cov ntseeg ntau na. Mas cov tsis ntseeg Vajtswv mas tej zaum lawv yuav mloog kws kho mob lus lossis lawv yuav mloog nom tswv lus. Tab sis cov ntseeg Vajtswv no ces lawv yog yuav mloog dab lus los yog yuav mloog Vajtswv lus xwb. Ces ob qho no yog ob qho uas muaj teeb meem rau cov ntseeg tam sim no muaj txoj kev sib cam. Ob sab no yeej puav leej muaj zog tuaj mus sib tawm tsam huv tib si. Yog li ntawd no yuav ua li cas rau li cas no na yog. Nws yeej zoo li no, peb sawv daws mas txoj sia yog peb li na, txoj kev taug yog peb xaiv na. Ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav yuam tau leej twg ua ib yam dab tsi twg na. Txawm koj yuav xaiv mus ntuj tawg, koj xaiv mus ntuj ceeb tsheej, koj yuav xaiv nrog dab, koj xaiv nrog Vajtswv los koj yog tus xaiv xwb na. Tab sis qhov tseeb tiag tiag mas yog hais tias peb yog cov ntseeg Vajtswv no mas peb hais tias ces peb nyob hauv Vajtswv txoj lus no mas peb yog ua li cas na lawm yom? Raws li kuv to taub thiab kuv mloog sawv daws cov lus paj lus cua thiab tej lus sib hais sib qhia los mus no mas peb yeej muaj kev to taub txawv tiag. Cov uas lawv kawm Vajtswv txoj lus meej meej raws li txoj kev kawm tiag tiag nyob Vajtswv phau ntawv thiab txhais Vajtswv txoj lus raws li uas txhais qhov yog yog tiag tiag, cov ntawd mas lawv yeej txhais hais tias cov tshuaj COVID-19 no mas nws tsis yog tus cim dab thiab nws tsis yog 666, mas peb yuav tsum mus txhaj. Tab sis cov uas zoo nkaus li tsis yog kawm Vajtswv txoj lus tiag tiag, es cov uas lam ntseeg raws li kev npau suav lossis lus paj lus cua es sib haub sib qhia, es cov lus paj lus cua tawm tuaj ntawd yeej tsis muaj tswv na. Yog koj yuav taug tias qhov no tawm qhov twg tuaj, tawm qhov twg tuaj, tus xib hwb twg twg qhia no ces cia li sib haub sib haub sib haub ces cia li hem ces cia li ntshai lawm xwb, tsis muaj pom muaj ntsis pes tsawg. Mas kuv muab saib lawm cov uas lam ntseeg, ntseeg npau suav lauj, ntseeg lus paj lus cua los ces cov no mas lawv yuav hais tias kom tsis txhob txhaj no na. Koj muab taug kiag yog ib tug neeg twg nws hais tias tsis tas txhaj li no no ces tus ntawd nws tus kheej yeej yog mus khaws cov lus paj lus cua uas lawv sib hem los xwb os. Ho yog tus uas nws hais tias yuav tsum mus txhaj ho no ces tus ntawd yeej yog nws muaj ntsis los hauv Vajtswv txoj lus los thiab na, raws li kuv tus kheej kuv to taub xwb. Uas kuv twb yeej muaj ib co txheeb ze yom, mas lawv yeej tsis kam mus txhaj tshuaj li na. Txawm yog cov xib fwb cov txwj laus cov no lawv xij peem na, yog cov tsis mus kawm Vajtswv txoj lus tiag tiag mas lawv tsis kam mus txhaj tshuaj li na. Mas thaum lub sij hawm koj mus kom lawv mus txhaj tshuaj mas lawv tseem hais tias yus ntag yog tus tsis ntseeg, ces yus tseem yog ib tug tub txib ntawm dab ntxwg nyoog yuav los mus haub lawv thiab no. Ces thaum no ces lawv hais tias lawv yog cov ntseeg lawm, lawv xum tuag li ntag, rau qhov lub ntiaj teb no tus leb 666 twb los txog lawm no na. Mas nyuaj tshaj plaws li. Mas tej tug kev txwj laus los tib yam nkaus li. Peb muaj tej tus kev txwj laus peb yeej xav lawm hais tias ntshe yog ib co neeg uas tseem ceeb, lawv ua tau txuj ci tseem ceeb, lawv txawj ntiab dab tseem ceeb txhua tsav txhua yam, tab sis mas lawv ho to taub hais tias tsis txhob txhaj tshuaj li. Ces muaj ib txhia ces twb tau COVID-19 ces twb tau tso sawv daws tseg lawm. Ces lawv ntseeg hais tias yog yus tsis mus txhaj tshuaj es txawm yus tuag lawm los yus tau mus Vajtswv teb chaws. Txawv kawg nkaus na. Mas yog ob yam no tseem los mus sib nraus tom ntej no tuaj mus mas ntshe cov ntseeg Vajtswv tseem yuav tsis paub tias taug txoj kev twg li na. Yuav taug txoj sab laug los yuav taug txoj sab xis li na. Rau qhov ob txoj ntawd mas lawv puav leej muab Yexus lub npe coj mus tso rau tib si tag lawm os, muab Vajtswv lub npe coj mus tso tag lawm os. Ces yog li ntawd ces yog koj tsis paub meej ces yog koj yuav taug mus sab twg li na. Tam sim no cov neeg uas tawm tsam txoj kev txhaj tshuaj na, los lawv yeej coob lawm zuj zus, coob lawm zuj zus. Tej tsev neeg uas lawv tsis txhaj tshuaj na yom, es lawv yeej ntsib yus kiag xwb ces lawv yeej kub siab kawg nkaus, lawv yeej hlub yus kawg nkaus, lawv yeej txhawj yus kawg nkaus, lawv yeej hais rau yus hais tias, na, kuv hais no rau koj na, yog koj xav mus Vajtswv teb chaws ces koj tsis txhob txhaj tshuaj na. Tsis tag li ntawd no mas cov txhaj tshuaj ntawd mas yuav tuag tag na. Cov kws kho mob lossis cov nom tswv mas lawv twb muab cov tshuaj txhaj tiv thaiv COVID-19 no coj mus txhaj rau tej tsiaj tej nas tej no lawm mas tej tsiaj tej nas ntawd mas lawv yuav nyob tsib lub hlis xwb tuag. Ces peb cov neeg uas tam sim no mus txhaj tshuaj tiv thaiv COVID-19 cov vaccine no na, no mas lawv yuav tsuas nyob li tsib xyoos xwb. Ces tsib xyoo tom ntej no tuaj mus mas nom tswv yuav muab cov pej xeem uas txhaj tshuaj no tua kom tuag tag es tshuav cov tsis txhaj xwb, lawv mas yog cov ua noob no. Ces lawv hais tias lawv cov uas tsis txhaj no mas tej zaum tsib xyoo mus rau 10 xyoo tom ntej no ces lub ntiaj teb tsuas tshuav cov tsis txhaj nyob lawm xwb no. Tab sis mas cov txhaj no hais nws ib yam lawm thiab no na. No ces ib pliag kuv mam piav txog cov txhaj nws lub tswv yim os. Ces tsam no no ces cov tsis txhaj tshuaj no ces lawv yeej mus uas tshaj txoj hmoo uas tsis pub txhaj tshuaj no rau txhua txhia qhov chaw na. Kuv tus no twb raug lawv hu tuaj lawm na. Lawv hu tias xib hwb, koj puas tau txhaj tshuaj? Kuv tias kuv txhaj lawm lauj. Ub, tu siab lauj xib hwb lauj no lauj. tu siab lauj. Kheev los koj txhob txhaj xwb, rau qhov hais tias yog koj txhaj ces nrog koj tu siab. Ib, ces yog leb 666 yog dab Ntxwg Nyoog lub cim. Ob tuaj mus ces 5 xyoo tom ntej rau 10 xyoos xwb ces ntshe yuav plam lauj. Lawv yeej hais li lawv hlub yus tiag tiag li thiab hos. Lawv tsis yog hais es ua li cas li, lawv hais vim rau qhov lawv khuv xim yus thiab lauj. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau ib co neeg nws tsis meej pem, ib co neeg nws tsis paub Vajtswv txoj lus zoo tiag, ces nws yuav cia li qaug rau sab no ces cov no yuav coob zuj zus na. Lawv tuaj haub tau ib txhia tam sim no lawv kuj ntxhov heev os, kuj ntxhov mas zoo li cas. Nyob rau teb chaws Amelikas no kuv xav tias teb chaws lwm teb chaws mas tej zaum ntshe tseem cov kev kub ntxhov no tseem yuav tuaj mus zuj zus ib yam li cov mob COVID-19 yog. Cov mob COVID-19 no mas thaum xub thawj nws ya rau cov roob siab nws mus rau cov teb chaws vam meej, ces lawv pib sab. Tam sim no ces ho cov COVID-19 no ho mus rau cov teb chaws tsis vam meej pes tsawg ces lawv ho pib sab no na. Ces tam sim no cov lus paj lus cua uas yog hais txog hais tias tsis pub txhaj tshuaj no, nws tab tom poob rau cov teb chaws vam meej no ua ntej ces nws yuav tuaj rau cov teb chaws tsis vam meej thiab os. Ces qhov no mas qhov kuv xav hais rau kom peb sawv daws ua tib zoo xyuas thiab ua tib zoo xav lossis ntseeg saib yus yuav mus rau qhov twg tiag tiag na. Muaj ib co uas nyob rau teb chaws no mas tej tsev neeg os, tam sim no mas lawv twb muab lawv lub tsev tiv paib muag lawm os. Muag yuav mus qhov twg? Muag yuav khiav mus nkaum xwb hos, rau qhov tias yog tsis mus nkaum no ces nom tswv yuav kom txhaj tshuaj ne, puas yog? Ces tom ntej no tseem hais tias yog leej twg tsis txhaj tshuaj no ces yog tsis muaj daim ntawv txhaj tshuaj na, nrog nws tus kheej no ces nws yuav mus yuav tsis tau ub tau no, nws yuav nkag tsis tau tej qhov chaw lawm vim rau qhov tias nom tswv yuav tsis pub cov neeg tsis txhaj tshuaj ntawd nkag tau mus rau cov qhov chaw no na. Nom tswv lub hom phiaj mas ntshai tsam lawv nqa kab mob mus kis. Tab sis mas lawv hais tias ua li ntawd ces yog raws li Vajtswv txoj lus lawm ntag no na. Vajtswv txoj lus hais tias thaum twg tus nab puas 666 tawm los ces sawv daws yuav mag ntaus cim, ces yog leej twg tsis muaj lub cim ces yuav mus khwv tsis tau noj nkag tsis tau cov chaw yuav ub yuav no los no li. Niaj hnub nim no nyob rau teb chaws Amelikas no yeej muaj tej lub kiab khw uas zoo li ntawd thiab, ib yam li tej kiab khw ib yam li Sam's Club los, Costco los, los mus rau tej lub khw loj loj, mas yog leej twg yog tswv cuab nyob rau hauv muaj daim ntawv lawm mas koj mus mas koj thiaj mus nkag tau os, koj thiaj mus yuav tau cov khoom lawv muag rau cov tswv cuab xwb os. Yog hais tias koj lam nkag mus es koj tsis muaj daim ntawv tswv cuab ces koj mus lawv yeej tsis pub koj nkag mus li thiab os. No ces tej no yog tej lub cim uas muaj ntsis zoo li Vajtswv txoj lus hais txog hais tias thaum tus 666 los no ces yog leej twg tsis muaj lub cim lawm no ces tus ntawd yuav nkag tsis tau mus. Ces lawv muab tej no coj los tso ua ke ces lawv sib hem na. Ces cov uas kuv hais tias tam sim no tab tom pib muag vaj muag tsev cia li yuav mus no mas lawv mus rau qhov twg no na? Lawv hais tias lawv tsis paub li, Vajtswv thiaj paub xwb. Mas lawv muab lub tsev no muag ces lawv yuav nkag rau hauv tsheb, tag nrho tsev no yuav nkag rau hauv tsheb, xov tooj los tsis nqa li os, ces lawv cia li yuav mus xwb no na. Mus qhov twg? Vajtswv paub. Khiav tawm ntawm cov neeg uas yog dab neeg, dab cov pej xeem xwb, rau qhov tam sim no cov txhaj tshuaj ces yog dab pej xeem tag tib si lawm. Ces lawv yuav mus rau ib qhov chaw lossis ib lub teb chaws lossis qhov chaw uas Vajtswv mam li taw rau lawv hais tias cov tsis txhaj tshuaj yuav mus nyob rau qhov twg. Ub, qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus na. Nws muab nws tsev neeg ntsaws rau hauv, poj niam me nyuam ntsaws rau hauv uas nws lub tsheb ces nws mus xov tooj los tsis nqa li na. Xyov puas sam roj tsheb thiab los yog ntim mov mus noj tag, ces xyov yuav mus ua li cas, ntshe mus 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 ces cia li tsis rov los lawm xwb. Nws zoo li no, tej yam zoo li no ne, es yuav ua li cas tiag? Yog kuv ntseeg hais tias tej yam lus paj lus cua tuaj mus hem sawv daws yam tsis muaj paus tsis muaj ntsis. Lo lus kuv hais tias tsis muaj paus tsis muaj ntsis no mas zoo li no na, lawv cov lus paj lus cua tawm tuaj mus no mas yeej ntau ntau kawg, tab sis koj taug tsis muaj paus ntsis, koj taug tsis muaj hais tias leej twg kiag yog tus hais thiab pov thawj nyob qhov twg. Lam muab Vajtswv txoj lus coj los thuav tab sis mas lawv coj los hais hem no xwb, tiam sis piav tsis meej. Ces qhov no na, qhov no mas ua li lawv nug tias, xib hwb, koj tus kheej ne, koj txiav txim siab tuaj sab twg? Kuv mas kuv yeej txhawb peb sawv daws na, txhawb peb sawv daws hais tias Vajtswv yog tus tsa tej nom tswv, Vajtswv yog tus pub rau tej doctor tej nrhiav tshuaj. Yog li ntawd niaj hnub nim no Vajtswv pub tej kab mob no nws tso los mus lawm, ces Vajtswv pub rau cov doctor lossis tej nom tswv yuav tsum txuag lawv cov pej xeem, txhawj lawv cov pej xeem, ces muaj cov tshuaj no tuaj txhaj, mas kuv tus kheej kuv mus txhaj lawm na, kuv twb mus txhaj ob koob lawm na. Yog hais tias ob koob ntawd tsuas duav rau lub hlis xwb, lossis lawv hais xwb, lub xya hli yim hli dhau mus, lawv rov mus, kuv tseem rov qab mus txhaj qees na. Kuv tsis ntseeg hais tias ntawd yog tus leb 666 na. Kuv ho ntseeg hais tias nws tsis yog. Yog hais tias koj tus neeg na, es koj tsis kam txhaj tshuaj, es koj mus kis mob los rau koj tsev neeg no ces yog koj nqa phom los tua koj tsev neeg. Ces yog tias koj tsev neeg tsis txhaj tshuaj, es muaj cov tau txais mob cov tau tuag, koj yog tus nqa phom los tua. Ces ntawm Vajtswv ces tej zaum ntshe koj tseem yuav tau lub txim tua neeg thiab. Yog li ntawd rau qhov tias yog koj saib Vajtswv txoj lus tiag tiag mas lub sij hawm no mas yeej muaj yam puav zoo nkaus li tus poj niam pib mob plab xwb, tab sis mas tsis tau yog yug me nyuam na. Lub ntiaj teb no yeej yuav phem mus los mas, tab sis mas nws tsis tau yog lub sij hawm uas sawv daws txawm siv hais tias tus number 666 los mas. Tej yam zoo li ntawm no yog tej yam uas xav kom sawv daws xyuam xim. Ces yog nej mus nug cov xib fwb uas lawv kawm muaj tsev kawm ntawv los, lawv kawm muaj paus muaj ntsis los, lawv kawm muaj pov thawj qee hais tias lawv yog yuav tawm lub tsev kawm ntawv uas neeg ntiaj teb no lees paub, ces cov ntawd lawv yeej tham lawv ib seem na. Ho cov hais tias lam tau lam kawm ntawm npau suav los yus lam tau lam mus nyeem, yus lam tau lam saib thiab txhais Vajtswv txoj lus li yus xav txhais xwb ces cov ntawd nws yog nws ib seem lawm na. Es niaj hnub nim no kuv ntseeg los hais tias peb yuav ntseeg leej twg, qhov no yog tus xaiv, tab sis kuv mas kuv ntseeg raws Vajtswv txoj lus thiab raws li qhov txhais Vajtswv txoj lus meej meej hais tias tam sim no nws tsis tau yog 666. Es kuv xav txhawb kom peb cov ntseeg na, peb cov ntseeg Vajtswv cia li mus txhaj tshuaj. Koj yuav hais tias 5 xyoos mus rau 10 xyoo tom ntej no tuaj mus cov txhaj tshuaj yuav tuag tag. Txhob mus hais 5 xyoo 10 xyoo na, yog koj tsis mus txhaj tshuaj koj twb tuag hnub no lawm los tag kis lawm na. Es koj txawm hais 5 xyoo 10 xyoo li cas? Tsis tas li ntawd ib tug neeg twg es nws cia li vwm es nws cia li yuav muab nws vaj tsev muag, nws cia li yuav nkag rau hauv tsheb, nws cia li yuav mus los tom hav zoov zuj zus xwb no, nej puas ntseeg hais tias tus neeg ntawd yog tus neeg uas Vajtswv kom ua li ntawd mas? Niaj hnub nim no lossis thaum ub yav tag los lawm na, nej twb pom muaj ib co neeg na, es lawv tsis muaj pem, lawv dab pab lawv na, lawv hais lus muaj muaj zog thiab na, lawv ua txuj ci tseem ceeb ntau tsav ntau yam na, lawv cia li coj ib co neeg mus tsheej pab tsheej pab raws lawv coj mus tuag tsheej pes tsawg pua pes tsawg txhiab tus ua ke na, lawv muab los los xij peem li na, lawv mus dhia pob tsuas los xij peem li na, cia li tuag tag li lawm, mus dhia dej los xij peem li na, cia li tuag tag li lawm xwb. Yog li no tej xwm no yog tej xwm uas yog tias yog ib leeg tus twg nws tham na, nws tham tsis muaj paus muaj ntsis, nws tham li qhov nws xav tham xwb. Niaj hnub nim no na raws li qhov tseeb nyob hauv xov xwm lossis qhov tseeb tiag tiag na, nom tswv lossis tej xov xwm yeej hais tias cov neeg uas yog kis mob tam sim no tus number no tseem pheej nce zuj zus nce zuj zus no, feem ntau yog cov tsis txhaj tshuaj na. Tab sis mas lawv cov uas hais tias txhaj tshuaj ces yog dab no na, lawv cov ntawd ho hais tias nom tswv dag xwb no. Nom tswv yog xav tua pej xeem nom tswv dag xwb. Ces niaj hnub nim no cov neeg txhaj tshuaj los lawv yeej mob tab sis mas nom tswv tsis xav hais xwb. Qhov no yog ib qho kuv yeej paub lawm thiab. Yog ob tug neeg no nyias ntseeg nyias ib yam los nkawd yog tham tsis sib haum. Hais li kuv hais no xwb tej zaum nej cov uas tsis kam txhaj tshuaj nej yuav tawm tsam hais tias ua yog xib fwb txawj zoo uas tsis muaj kev ntseeg. Yog lawm, peb muaj cov tub cov ntxhais uas yog tias lawv mus hauv YouTube lossis mus hauv lwm channel, mus hauv Facebook, los mus rau tej channel twg yog cov niag neeg uas tawm tsam Vajtswv no mus ua tej channel, cov tub ntxhais hluas lossis cov neeg paub lus Amelikas no cia li nkag mus rau hauv mas cov no vwm ntau heev na. Mas yog koj nrog lawv tham no ces xeem koj yog ib tug xib fwb laus, xeem koj paub mas tsis txoj lus npaum li cas los nws yeej nrog koj tham, yog koj tsis tuaj nws tog ces nws yeej tias koj yog tus neeg tsis ntseeg no ces nws tsis nrog koj tham li thiab os. Muaj cov kev txwj laus hu tuaj hais tias xib fwb, nej yog cov xib fwb laus thiab nej kuj yog cov muaj kev kawm thiab, pab peb cov tub cov ntxhais os, rau qhov lawv tab tom vwm es lawv mus saib saib hauv ces lawv txawm cia li yuav sau lawv sab niam tub nkag mus rau hauv tsheb ces cia li yuav mus lawv tom hav zoov xwb yuav ua cas. Peb pab tsis tau lawm lauj, rau qhov hais tias tus dab vwm uas yuav cia li mus tuag ntawd twb nkag nws lawm ne. Los txawm tsis yog dab los lawv twb muab nws ntxuav hlwb tag lawm ne, ces nws lub hlwb ntawd twb xam tsis pom lub ntiaj teb no li lawm, nws xam pom nws ib lub ntiaj teb uas yog nws yuav sau nws sab niam tub mus nkag rau xwb ne. Nws yuav zoo nkaus ib yam nkaus li cov neeg uas nws cia li tsis meej pem, nws cia li mus nkag rau qhov ncauj zaj qhov ncauj nab xwb ne, ces pab tsis tau lawm thiab tiag. Qhov lus kuv hais no mas yog kuv xav txhawb peb sawv daws hais tias xyuam xim. Thaum lub sij hawm koj hnov ib tsab moo twg tsis meej pem, yog lus paj lus cuab, txhob mloog zoo dua. Tib yam li kuv hais rau peb sawv daws hais tias cov neeg cuav mas coob kawg nkaus na. Hauv tej YouTube, yog hais tias leej twg hais lus rau hauv tsis muaj pov thawj na, nws tsis qhia nws tus xov tooj, nws tsis qhia tias nws yog leej twg es koj hu tau tiag tiag, koj taug tsis tau qab no ces cov ntawd pov tseg kom tag na. Txhob mloog li na, txhob pib li na. Yog koj pib ntau ces nws yeej muaj hom phiaj yuav muab koj ces thaum koj mloog tag ces nws tau koj tsis tas los nws yeej tau koj ntau heev lawm ces mloog ntxiv ces tau zus tau zus tau zus ces koj plam na, ces koj poob ces koj yog ib tug uas yog hais tias yog nrog lawv mus tom hav zoov na. Nyob hauv Facebook na, nej pib rov qab mus saib nej cov Facebook na, cov neeg phem coob kawg nkaus li os. Txawm yog xib fwb txwj laus, txawm yog nej tus xib fwb kiag, txawm yog nej tus niam tus txiv kiag los xij peem lawm, cov neeg tsis tso duab, cov neeg tsis qhia lub npe dag, cov ntawd puav leej yog cov yuav tuaj ntxias sawv daws yuam kev na. Rau qhov yog ib tug neeg twg na, nws muaj npe na, nws muaj ntsej muag na, ua cas nws tsis kam tso npe tsis kam tso ntsej muag? Peb twb hais tau kiag tias tus ntawd yuav tuaj haub yuav tuaj ntxias ib yam dab tsi twg uas yog nws yuav ua tus neeg uas yog tsis muaj ntsej muag thiab tsis muaj npe na. Neeg tsis muaj ntsej muag, neeg tsis muaj npe ces tus ntawd yog dab tsi? Dab xwb. Txawm yuav yog koj tus xib fwb, koj tus txawj los, koj tus nus, koj tus muam, koj niam koj txiv kiag los, nws lub siab yog dab, ces nws tuaj rau hauv ces nws tsis muaj cev, tsis muaj ntsej muag, tsis muaj npe na. Nws yeej qhia kiag tias kuv tsis muaj ntsej muag na, kuv tsis muaj npe na. Yog koj ntseeg kuv ces kuv yuav coj koj wb mus ua ib tug neeg tsis muaj ntsej muag tsis muaj npe na. No ces kuv thiaj li pheej sawv daws tias yog yuav xav kom tsis raug haub ntxias ces muab cov neeg no tshem tag nrho, tsis ua phooj ywg rau cov no li lawm na. Ces kuv xav kom nej rov qab mus saib thiab. Yog nyob rau hauv nej cov Facebook na, es nej muaj ib co phooj ywg cuav li no na, muab tshem kom tag tab sis ua ntej thaum koj yuav mag, ua ntej thaum koj tsis tau mag lawv haub na. Yog koj tsis tshem tam sim no ces tsis ntev tom ntej no ces tus kab mob yuav zoo li kab mob los zus los zus los zus los zus, ces cov neeg uas tsis muaj npe, cov neeg tsis muaj ntsej muag ntawd yuav tuaj hais ib lo lus rau koj ces lo lus ntawd yuav nkag plaws rau koj ces koj yuav cia li raug haub raug ntxias na. Thaum raug haub raug ntxias lawm ces yuav ua cas? Kawg koj yog nws neeg xwb, puas yog? Nws yog neeg, nws lub ntsej muag yog xyoob yog ntoo, yog kab yog ntsaum, nws yog tus laus, nws lub ntsej muag yog niag me nyuam yaus. Nws lub niag npe yog npe toj roob hauv pes, npe xyoob npe ntoo xwb. Es yog li ntawd no, nws yog leej twg? Lo lus teb ces nws yog tus tsis muaj cev. Yog tus tsis muaj cev yog leej twg? Dab xwb. Qhov no na, yog peb txawj ntsia pom no ces peb yuav txawj khiav tau. Yog peb tsis txawj ntsia pom no ces peb yog tus yuav qaug muag thiab, ces nws yuav txhom tau peb xwb. Qhov no kuv xav txhawb peb sawv daws txog li no. Qhov ib no ces kuv hais li no rau peb sawv daws xwb no. Es xyuas, yog koj xaiv cov sab laug no ces koj yuav cia li mus rau cov tsis kam txhab tshuaj. Ces koj ntseeg hais tias koj yog cov yuav dim tab sis mas twb yuav tuag hnub no, tag kis xwb na, xyov kab mob los txog twg na. Ho yog koj xaiv cov tias kom txhab tshuaj no ces cov no mas kuv pom mas tseeb hais tias yeej yog cov yuav dim na. Qhov no nyob li teb chaws Amelikas no tam sim no kab mob ntawd twb rov qab los dua ne. Cov kab mob no nws los ib phaum muaj ceem, ib phaum muaj ceem zus zoo li cov nthwv cua uas nws muaj zog zuj zus, muaj zog zuj zus. Ces leej twg tawv ncauj ces yuav ntsawj yus yog zoo nkaus tsob ntoo ces thawj thawj teg mas yuav tsis ua cas thiab, tab sis teg tom qab ces yuav ua duj diaj duj diaj ces teg ob teg peb ces vau xwb yom puas yog? Qhov no na, thawj thawj nthwv los mus sau cov laus lawm na, cov laus uas lub cev tsis muaj zog lawm cov COVID-19 no na, tab sis nthwv tom qab no los ces yuav sau cov hluas na. Ces hnub no cov hluas lawv pib raug na, ces peb txhob xav tias peb hluas peb tsis mus txhab tshuaj ces peb yuav dim no na. Kuv thiaj xav txhawb peb sawv daws qhov ib no kom sawv daws mus txhab tshuaj na. Txhaj ntseeg hais tias cov neeg uas lawv hais tias yog 666 thiab mus txhab tshuaj ntawd yog dab lub cim, txhob ntseeg cov ntawd na. Yog ntseeg cov ntawd ces lawv yuav ntxias koj tua, koj tuag nrog lawv. Niaj hnub nim no twb tuag lawm ne. Cov neeg phom moj tsis mus txhab tshuaj ntawd twb tuag coob coob tus ne. Cov tuag feem ntau yog cov phom moj xwb hos na. Nws tsis ntshai qhov twg li. Ob niag laus peb niag laus nyob hauv tsev, yus niag hluas hluas yus tsis ntshai qhov twg, yus mus kis los cov niag laus tuag lawm, koj ntag yog tus nqa phom los tua na. Qhov ob tuaj mus, tam sim no peb cov pawg ntseeg txawm yog rov qab tuaj los ntshe yog tuaj tsis puv li qub lawm ib txhia na. Rau qhov twb muaj tej pawg ntseeg lawv cia li raug kaw lawm ces lawv cov tswv cuab mus rau ub rau no tag lawm. Es yog li no, thaum dhau kab mob COVID-19 los yog kab mob COVID-19 yuav los tom ntej no los mus ntxiv los peb tsis paub li os. Ua li peb cov pawg ntseeg yuav ua li cas es peb thiaj tseem nyob tau? Tshwj xeeb yog cov pawg ntseeg uas yog hais tias yav tas los yeej ruaj khov na, yeej muaj tuam tsev, yeej yuav tuam tsev lawm, tuam tsev loj npaum li cas los yeej tseem muaj li lawm, ho twb tseem tshuav nuj tshuav nqi ntau heev. Yog li peb yuav ua li cas peb thiaj li nres tau peb pawg ntseeg ntawd? Yog thaum dhau COVID-19 no mas yog li cas no na. Mas nws zoo li no kuv xav hais rau peb sawv daws, qhov no yog ib qho uas kuv ntseeg thiab kuv pom hais tias ntshe peb yuav tau hloov, yuav tau hloov kev coj noj coj ua, yuav tau hloov kev ntseeg. Thaum COVID-19 los mus, ces sawv daws pib tsis nyob hauv church lawm, ces lawv sawv daws tsis tuaj ua ke es kom sawv daws tseem yog txoj kev ntseeg qub, tseem yog lub tswv yim qub lawm. Yav tag los lawm peb cov laus lossis cov uas tsis tau muaj kev kawm mas lawv yeej tus cwj pwm los mus ntseeg feem ntau yeej yog ntseeg los mus kom sawv daws tau sib sau, kom sawv daws tau sib pab txog kev txhawj xeeb, txog kev txom nyem. Uas tsis tag li ntawd mas peb tseem ntseeg los mus rau ntawm qhov tias tej zaum Vajtswv tseem nyob tom lub tuam tsev thiab no na. Ces yog li ntawd ces sawv daws yeej xav lawm hais tias yog yus tsis mus pe hawm Vajtswv tom tuam tsev no ces tej zaum yus kuj cia li tso Vajtswv tseg lawm lossis Vajtswv muab yus tso tseg lawm. Ces yus niaj hnub nim no ces peb no yeej yuav tsum pheej yuav tau mus, yuav tau mus, yuav tau mus, yuav tau mus vim rau qhov yuav mus ntsib Vajtswv. Tab sis los rau tiam tam sim no sawv daws muaj txoj kev kawm thiab thaum lub sij hawm uas COVID-19 muab sawv daws tshem tawm nyias mus nyias no ces nyias txawj mus nrhiav nyias kev ntseeg lawm no. Ces sawv daws pom meej tseeb tias, o, Vajtswv tsis yog nyob tom tuam tsev, Vajtswv nyob ntawm tus ntseeg. Yog tias yus ntseeg no ces Vajtswv yeej nrog yus. Yus txawm mus qab roob qab hav qab zeb qab ca, nyob nruab hnub hmo ntuj los Vajtswv yeej nrog yus. Yog li lawv txoj kev pe hawm Vajtswv yog koj yuav hem hais tias nej cov tsis tuaj pe hawm Vajtswv tom lub tuam tsev ces nej tso Vajtswv tseg lawm no los lawv yuav tsis ntseeg li koj, koj hem tsis tau lawv los. Rau qhov tiam 21 no mas sawv daws muaj txoj kev paub zoo tshaj tiam ub qub lawm na, nej dag tsis tau lawv lawm na. Lawv txoj kev ua li kuv hais nyob hauv no, lawv paub tshaj qub lawm na, lawv ntse tshaj qub, lawv kawm txawj tshaj lawm thiab na, koj hem tsis tau lawv lawm thiab os. Ces tam sim no ces lawv paub qhov meej tseeb os. Ces yog hais tias koj lam hem lawv li, koj yog niag neeg tsis paub xwb ces txawm yog koj me tub me nyuam los tsis ntseeg koj lawm na. Rau qhov hais tias koj koj muaj tus cwj pwm uas hem neeg es kom neeg tuaj xwb na, ces koj hais tias yog leej twg tsis tuaj no ces koj yuav tsis pab lawm no los lawv yuav tsis xav tau koj kev pab lawm thiab na. Cov uas tseem caum caum koj no mas tej zaum cov tseem ntshaw koj txoj kev pab, lawv tseem tsis tau pab lawv tus kheej xwb os. Ho yog tias cov tsis ntshaw, lawv tsis tuaj lawm thiab na. Tsis tas li ntawd, los rau thaum COVID-19 no sawv daws poob hauj lwm, ces sawv daws txoj kev mus nrhiav hauj lwm no nws tsis nyob ib cheeb tsam, nws tsis nyob rau qhov chaw uas ze koj, nws tseem mus rau txawv nroog lawm thiab. Ces yog li ntawd no peb yuav ua li cas es tom ntej no thiaj mus peb thiaj li tseem tuav tau peb cov ntseeg yom? Thaum lub sij hawm COVID-19 los es peb cov thawj coj tus puav na yeej txhawb nqa rau cov pawg ntseeg hais tias yuav kom nej cov tswv cuab tseem muaj ib lub siab nrog nej mas txawm yog sawv daws nyias nyob nyias vaj nyias tsev lawm los sawv daws tseem yuav tsum tuaj sib sau saum nruab ntug tau, mus hauv Zoom los mus hauv Facebook los mus hauv xov tooj los sawv daws hu tuaj sib sau tau, es kom sawv daws ncaim cev xwb tab sis txhob ncaim siab. Es yog tias thaum lub sij hawm COVID-19 dhau lawm no ces muaj sij hawm rov qab tuaj sib ntsib ces sawv daws sib nco, ces sawv daws yuav ua rov qab tuaj ua ke no na. Tab sis mas muaj tej pawg ntseeg mas nws kuj ua li ntawd, ho tej pawg ntseeg ces tsis ua li ntawd na, nws tau tau zoo nyob yom. Ces cov thawj coj los tau tau zoo mus pw tsaug zog tau ib lub xyoos ntau no ces tsim rov qab los ces cov tswv cuab nws tsis yog cov qub lawm na. Lawv muaj kev paub, lawv muaj txoj kev ntseeg txawv, lawv muaj phooj ywg txawv, lawv muaj hauj lwm txawv, lawv mus txawv chaw tag li na. Ces tam sim no peb yuav ua li cas? Hais los mas yog leej twg tsis kub siab thaum ntawd ces nim no yeej qaug zog ntau lawm thiab. Tab sis txhob txhawj thiab no na. Tiam 21 no kom peb to taub hais tias peb yuav tsum ua cov pawg ntseeg kom phim tiam 21. Tiam 21 no mas peb txoj kev ntseeg mas peb tsis ntseeg hais tias Vajtswv nyob hauv tuam tsev no na. Lub tuam tsev uas Vajtswv nyob mas yog tus ntseeg lub siab uas dawb huv, es Vajtswv nyob ntawm tus ntseeg xwb. Ces tus ntseeg mus qhov twg los Vajtswv yeej nyob qhov ntawd. Tab sis mas tus ntseeg ntawd nws yuav muaj feem yuav txhawb nqa txoj moo zoo. Ces yog hais tias peb yog cov neeg xa txoj moo zoo, peb nyob rau cheeb tsam twg no ces nws yeej yuav txhawb nqa cov neeg ntawd. Yog peb yog cov neeg tsis xa txoj moo zoo na, no ces lawv nws yuav tsis txhawb na. Piv txwv kiag, yog peb pawg ntseeg, yus pawg ntseeg uas yus ib txwm nyob ua ntej ntawm COVID-19 tsis tau los, es tam sim no yus no ho raug mus ua hauj lwm rau txawv nroog txawv zos vim rau qhov tias thaum COVID-19 tuaj no ces yus txoj hauj lwm qub poob lawm, ces yus mus rau lwm qhov. Yus yeej zoo siab yuav txhawb yus pawg ntseeg qub, yog tias pawg ntseeg qub no yog pawg ntseeg uas yeej kub siab tshaj txoj moo zoo. Tsis yog tias tuaj sib sau es noj haus es tsuas nqa koom tis ncej puab qaib los mus tsuas nqa mov nplaum kua txob tuaj mus es seb leej twg nco qab xwb, ces yog ua li ntawd xwb ces tsis yog tshaj txoj moo zoo na. Ua li ntawd ces tuaj noj tuaj haus xwb na. Tiam sis yog pawg ntseeg nws tshaj txoj moo zoo, nws yeej xa neeg mus txawv teb chaws, nws yeej tshaj txoj moo zoo coj neeg los ntseeg tiag tiag li ntawd, nws yeej yog tias ua nws tes hauj lwm li raws li Vajtswv txoj lus tiag tiag na, no ces cov tswv cuab uas yog lawv muaj txoj kev ntseeg zoo los yeej pom na. Ces txawm yog lawv mus rau qhov twg los xij peem na, lawv yeej zoo siab hlo yuav rov qab los txhawb pawg ntseeg qub uas yog tias tshaj txoj moo zoo na. Tab sis yog hais tias peb yog ib pawg ntseeg uas peb tsis ua li ntawd na, peb tuaj nyob ua ke vim rau qhov peb sov siab qhov sib pom, peb sov siab qhov ua li puas tas kuv hais tuaj koom noj mov ua ke xwb no no ces qhia tau hais tias cov zaub mov uas neeg nqa tuaj noj ces cov nqaij daim tawv no lawv tsis noj lawm na, lawv noj cov zaub mov uas yog sab ntsuj sab plig lawm xwb na. Ces yog thaum zoo li no tuaj mus ces peb tsis muaj cov zaub mov sab ntsuj sab plig ces muaj ntau zaus ces lawv tsis tuaj lawm thiab na. Qhov no no yog ib qho zoo li no na, ces peb yuav ua pawg ntseeg zoo li cas es tom ntej no peb thiaj tseem tsis sai tsam? Kuv ntseeg hais tias ib yog peb yog pawg ntseeg yeej tshaj txoj moo zoo na, peb pawg ntseeg nws yuav tsis ntog. Txawm yog hais tias koj cov tswv cuab mus rau lwm qhov lawm, nyob lwm lub zos lawm, nyob lwm lub teb chaws lawm los xij peem li na, nws mus nws khwv khwv na, nws tsis muaj sij hawm txhawb nqa txoj moo zoo na, es yog koj pawg ntseeg yog pawg ntseeg uas tshaj txoj moo zoo tiag tiag na, no ces nws yeej yuav xa nyiaj rov qab los pab pawg ntseeg kom pawg ntseeg mus ua tau hauj lwm, es nws muaj feem nrog pawg ntseeg koom tes ua hauj lwm no. Qhov no ib qho li ntawd. Yog li ntawd, yav tag los lawm mas peb cov laus, cov laus mas yog cov muaj nyiaj nyob hauv nws lub hnab ris na. Ces nws tuaj church ces nws thauj nyiaj hauv hnab ris coj los tso rau tom lub tuam tsev ces lub tuam tsev muaj noj muaj haus na. Tab sis tam sim no cov laus dua lawm zuj zus tshuav cov hluas xwb. Cov hluas mas nws tsis nqa nyiaj hauv hnab ris na. Cov hluas mas nws cov nyiaj mas nyob rau tom nws lub bank thiab nyob ntawm daim nyuag khoj xwb na. Ces yog li ntawd nej sim xav, nej nrog cov hluas mus noj, nej nrog cov hluas mus noj Burger King xwb na. Ok, cov hluas twb tsis thau tau ib daim nyiaj los mus them no, cov hluas muab daim nyuag khoj no ntxig rau xwb na. Ces cov hluas tau nws lub los noj xwb, ho cov laus mas nws rho ib pob nyiaj mas them tag nrho rau peb sawv daws noj na. Ces nyias muaj nyias lub tswv yim siv nyiaj na. Ces tam sim no yog peb yuav kom peb pawg ntseeg ntawd tsis ntog no ces ua li kuv hais, ib, peb tsum pawg ntseeg xa txoj moo zoo na. Yog peb tsis pawg ntseeg xa txoj moo zoo ces nws yuav tsis txhawb nqa lawm, vim rau qhov tias nws yuav mus txhawb nqa cov pawg ntseeg lossis lwm lub teb chaws uas nws yuav xa txoj moo zoo ncaj qha hauv no daim khoj no mus rau lwm lub teb chaws na, rau lwm pawg ntseeg na. Ces tam sim no ces ib ntawd, ob tuaj mus na, peb pawg ntseeg yuav tsum tsis txhob tos cov neeg uas nws muaj nyiaj nyob hauv hnab ris xwb, tab sis yuav tsum tos cov neeg hlua phaum tam sim no nws muaj nyiaj nyob rau hauv nws lub txhab nyiaj, nyob rau hauv nws lub xov tooj, nyob rau hauv nws daim nyuag khoj ntawd na. Ntawd ces nws txawm mus rau Hawaii, mus rau Alaska, nws txawm mus rau Thaib teb, nws txawm mus qhov twg xij peem li na, nws kov nws lub xov tooj, nws tias xa nyiaj mus rau pawg ntseeg no, xa nyiaj mus rau teb chaws no, xa nyiaj mus rau teb chaws no xwb ces nws cov nyiaj yeej mus yeej mus yeej mus. Ces yog peb pawg ntseeg yog ib pawg uas nyob hauv nws lub siab hais tias nws yuav txhawb nqa peb vim rau qhov peb yog cov ntseeg tiag, peb tshaj txoj moo zoo tiag, peb tshuav nws tshuav nqi tiag, nws muaj feem li ces nws yuav ntaus hais tias nrawm no na yom, nws yuav ntaus hais tias, ok, hnub no koj xa npaum li no pua nyiaj mus rau pawg ntseeg no, no na, ces lub xov tooj no yuav hais mus rau lub txhab nyiaj, ces txhab nyiaj yuav xa nyiaj tau rau pawg ntseeg. Ces nws yeej txhawb tau txhua qhov chaw li nws xav txhawb li os. Nyob teb chaws Amelikas txhawb Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, Fab Kis teb, nyob Nplog teb txhawb Amelikas teb los yeej txhawb tau li na. Ces tam sim no mas nws zoo li no, peb yuav tsum tsis txhob hais tias peb cov tswv cuab ces yog cov nyob hauv zos es niaj hnub nqa kua txob, nqa ntsev, nqa mov nplaum tuaj ntsws lawm xwb. Tab sis peb cov tswv cuab yuav tsum yog cov hais tias mus qhov twg los xij peem li, tseem yog peb tswv cuab. Nws tsis tuaj lawm los tseem yog peb tswv cuab na. Tab sis mas nws yeej tseem hlub peb, peb tseem hlub nws, peb tsis cem nws, peb tsis thuam nws. Tej zaum yog Vajtswv txib nws mus rau lwm qhov lawm, tej zaum yog nws txoj hauj lwm mus rau lwm qhov lawm. Yog li ntawd no nws yeej yog ib tug muaj txoj kev ntseeg, nws yeej txhawb nqa peb thiab txhawb nqa txhua txhua qhov chaw uas yog Vajtswv kom nws txhawb no na. No ces thaum zoo li no lawm lauj no mas peb pawg ntseeg txawm tsis muaj neeg coob los lub zog tseem nyob, ces peb tsis ntog na. Ho yog tsis li ntawd ces peb yuav muaj cov neeg uas nyob deb ntawd tshem tawm tshem tawm ces txog thaum kawg ces yog peb tshem peb ces peb rov qab ntog peb. Ces tiam 21 no mas peb, yog peb tsis muab peb tus kheej coj los mus rhawv tsim tsa hloov peb cov pawg ntseeg kom nyob rau tiam 21 no ces muaj ntau zaus peb yuav cia li ntog peb, rau qhov peb rov qab dawm peb cov hauv paus ntoo uas yog tias peb cuab peb rov qab dawm peb ntog na. Es nws tsis zoo li qub lawm, mas xav hais rau peb sawv daws hais tias tus COVID-19 no nws yuav ua rau kom peb ntxhov na. Ok, xws li yog li ntawd hnub no kuv thiaj los hais rau peb hais tias tus COVID-19 no yuav ua rau peb ntxhov ob yam. Ib yam no ces peb sawv daws tsis sib to taub txog Vajtswv txoj lus, ces ib co yuav txhab tshuaj, ib co yuav tsis txhab tshuaj. Ces cov pawg ntseeg no los yog tsis sib to taub ces txog thaum kawg muaj ib co yuav cia li tsis paub ntseeg Vajtswv lawm, ces ib co yuav mus sab xis ib co mus sab laug na. Ces qhov no yog vim yog peb tib neeg ntag lauj, sawv daws tsis paub Vajtswv txoj lus tiag tiag, Ces thiaj muaj tej xwm txheej no. Ces qhov thib ob no los kuv tham no peb hais tias peb cov pawg ntseeg tam sim no yuav tsum hloov los ua pawg ntseeg kom nyob rau tiam 21 no, es peb cov neeg uas mus deb mus ze los yog peb yog pawg ntseeg uas tshaj txoj moo zoo tiag, peb thiaj yuav tau txais txoj kev txhawb nqa los hauv nws lub xov tooj no. Es peb pawg ntseeg yog hais tias pawg ntseeg ntog lawm, no ces yog vim pawg ntseeg tsis tshaj txoj moo zoo, yus cov tswj cuab muab yus pov tseg lawm ces yus ntog lawm. Ho yog pawg ntseeg twg tseem nyob, no ces pawg ntseeg ntawd yog pawg ntseeg ua haum Vajtswv siab, tshaj txoj moo zoo ces lawv txawm mus deb mus ze los lawv yeej yuav nrog yus txhawb nqa, xa peev rau txhawb yus ces pawg ntseeg no tseem yuav nyob na. Qhov no yog qhov tom ntej no peb mam ntsia, peb mam ntsia seb cov xwm txheej no yuav tshwm sim li cas. Es hnub no peb tham li qhov Vajtswv pub rau peb xav pom me me ntawm peb txhais ko taw xwb, seb tom ntej no tuaj mus dab tsi yuav tshwm sim los mus. Hnub no peb tsuas tham li no xwb, Vajtswv nrog peb sawv daws nyob, peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Yog nej muaj tej yam dab tsi twg nej ho xav nug los yeej meem nug tuaj. Yam hnub no peb tham no es sawv daws tias ua cas kuv mloog tsis meej mloog tsis tseeb, es xav hu xov tooj kiag los nej saib thaum twg kuv hais lus kawg ces kuv tus xov tooj yeej nyob rau tom kawg. Yog sawv daws hu tuaj ces mas tham tim ncauj tim muag ntawm peb txoj kev sib txhawj yom. Kuv yeej paub hais tias cov uas tsis txhaj tshuaj los yeej txhawj cov txhaj na, ho cov txhaj los txhawj cov tsis txhaj na. Ok, ces peb txoj kev ntseeg no mas Vajtswv yeej pub kom peb sib txhawj thiab, es peb no thiaj li yog cov neeg uas txawj sib hlub thiab no ces nej ho hu tuaj thiab, es kuv ho txhawj nej thiab nej ho txhawj kuv thiab seb peb txoj kev sib txhawj no yuav poob rau seem twg yom. Ok, nyob zoo nej sawv daws na, Vajtswv nrog nraim na.